No, ma ei tea, ma ei saa selle eest vastutada, et äkki ta läheb mitte momentil ära kuskile. Ja. Kui ma siit kõigest lahti lasen, kas ma siis hoian tagurpidi või? Kui ma kõigest lahti lasen, siis ma hoian tagurpidi või? Ei, see on lihtsalt selline retooriline küsimus, et teiega ma ei kaatse. Ma just mõtlesin, et... Oi, bad. Oh, shit.